Чӑваш халӑх ҫыравҫи Денис Гордеев 75 ҫул тултарчӗ. Паллӑ писателе Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗнче чысларӗҫ. Унта шкул ачисем тата унӑн пултарулӑхне кӑмӑллакансем сӑвӑсем каларӗҫ, ҫыравҫа сумлӑ уявпа саламларӗҫ. Денис Гордеев Комсомольски районӗнчи Асанкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Чӑваш халӑх ҫыравҫи, сӑвӑҫ, тӑлмач, драматург 20 ытла кӗнеке ҫырнӑ. Вӗсен шутӗнче пилӗк роман, 30 повеҫ, 100 ытла калав, новеллӑсем, эссесем. Унӑн пултарулӑхне шкул ачисем тата аслӑ шкулсенче вӗренекенсем тӗпчеҫҫӗ. Пӗчӗк художник. Килӗшеҫҫӗ Игоре тӗслӗрен кӑранташсем. Тимлесех вӑл ӳкерет машинсем те гаражсем. Лешӗнех амӑш патне тӗпеле чупса пырать, хуҫӑлнӑ кӑранташне лешӗ вӗҫлетсе парать. Мӗн ӳкертӗн? Кур, анне. Лайӑх, лайӑх, пултаран. Сӑрлайман-ха кузовне кӑранташ хуҫӑлнӑран. Чи паллӑ произведенийӗсем «Хӗрес хывнӑ хӗвел», «Ахаяс-махаяс», «Каҫма», «Ҫич ҫунатлӑ курак» тата ытти те. Ӗҫ биографийӗ те ҫав тери пуян. Столяртан тытӑнса хаҫат редакторӗ таранах. Унӑн пултарулӑхне тӗрлӗ хисеплӗ ятпа палӑртнӑ. Паянхи кун та Денис Викторович куллен аллине хутпа ручка тытать, ҫӗнӗ сӑнарсен шӑпине ҫырать. Мана ӗнтӗ мӗн савӑнтарать? Ача-пӑча яланах маншӑн савӑнӑҫ пулнӑ. Вот. Вӗсем ман сӑвӑсене пӑхмасӑр калаҫҫӗ пулсассӑн, ма савӑнмалла мар-ха ӗнтӗ ман? Эп вӗсем валли ҫырнӑ. Вӗсем шухӑша кайччӑр, вӗсем илемлӗхе туйччӑр тесе ҫырнӑ. Литература вӑл пирӗн пурнӑҫ. А пирӗн пурнӑҫ нумай енлӗ. Ҫавӑнпа та вӑл тема малта пырать-и, тепри юларах пырать-и тесе калама ҫук. Мӗн хумхантарарах парать, мӗн ыраттарарах парать чуна, ҫавӑн ҫинчен ҫыратӑн та. Ҫывӑх вӑхӑтра вулакансем патне мӗнле хайлав ҫитерессине ҫыравҫӑ вӑрттӑнлӑхра хӑварчӗ. Калавсене, романсене вӗҫлесессӗн ҫеҫ ӑна сӳтсе явма юрать терӗ вӑл. Алексей Иванов, Андрей Шоклев, Республика.